À qui la faut Tu viens d'incendier la bibliothèque Oui, j'ai mis la feu là. Mais c'est un crime, ni. Crime comme par toi, quand tu as même enfant. Mais tu viens de tuer les rayons de ce nom. C'est un propre mot que tu viens de souffler. Ce que ta rage et une c'est ton bien, ton trésor, ta dot, ton héritage. Le livre, au stylamètre et à ton avantage. Le livre est toujours, fait. et cause pour toi. Une bibliothèque. Et un... Acte de foi, de génération ténébreuse encore, qui rend dans la nuit témoignage à l'Europe. Quoi, dans ce vénérable âme avait de vérité, dans ce chef de plan de feudre et de clarté, dans cet homme de temps devenu le patois, dans les siècles, dans le antique, dans l'histoire, dans le passé, laissant qu'il n'y de l'avenir, dans ce qui commençait pour ne jamais finir. Dans les poètes, quoi Dans ces gouffres, les bips Dans les divans, monceaux échilles terribles, des hommes, des jobs, des bouts sur l'horizon. Dans les moliers, vols et Kant, dans les raisons, tu jettes, misérable, une torche enflammée. De tout l'esprit humain, tu fais de la fumée. En ah, tu donc oublie que tu es barrateux. C'est le livre, l'élu est là. Sous la hauteur, il le lit. Parce qu'il prie et qu'il les aime, il, il décrit les chauffeurs, la décrie, la famille. Il parle plus de Zeke et plus de prayer. Ou un livre, Platon, Milton, Beccaria. Lisez, un prophète, ou Shakespeare ou Corneille. L'animal qu'ils ont en, en toi, c'est vrai. Éblié. tu te sens le même homme que tous. Tu deviens un lisan, grave, passif, édouard. Tu sens dans ton esprit tout ces grand homme quoi. Il t'enseigne ainsi que l'homme et que la À mesure qu'il plongent dans ton cœur plus éloigné, leur chéri t'appelle et te fait plus Toi non. En toi, je prête à le répondre. Tu te reconnais bon. Puis, le meilleur, tu s'en fous. Comme le de feu, ton orgueil, tes fureurs, le mal, le préjugés, les rois, les empereurs. Car la science, un homme arrive la première. Puis vient la liberté, toutes ces lumières. C'est à toi. Comprend donc, et c'est toi qui l'éteins. Le but, rêve par toi seul. Par le livre, Attan. Le livre, Attan, il devient elle. Le lien que l'heure Qu a levé, attan. Que toute conscience ait un autre gardien. Il est ton médecin, ton guide, ton gardien. Ta haine, il a guéri. Ta demande, il t'allocre. Voilà ce que tu perds. Elle a, elle part ta faute. Le livre est ta richesse à toi. C'est le savoir. Le droit, la vérité, la vertu, le devoir, la pauvresse, la raison, de ce tout délire. Et tout détruit cela. Toi, je ne sais pas lire. <générique> Çevirisini yapmış olduğum Victor Hugo'nun 1871 yılında Fransa'nın Prusya'ya ye yenik düşmesi üzerine Fransa halkının ayaklanması sonucu 8000'den fazla kitap barındıran Tüyler Sarayı'nın yakılması sonucu Victor Hugo'nun kitapların yok olmasına karşı duyduğu öfke ve üzüntüsünü yargıç ve kundakçı arasında geçen bir diyalog da aktardığı şiirdir. Kütüphane kurmak, tapınak kurmak kadar kutsaldır der Hugo. Kültürlerin ve entelektüel rejimin mekanı olan kütüphanelerin öneminin fark edildiği bir kütüphane haftası diliyorum.